Tiag yog. Haus tau lauj. Kev dab luag, nrhiav tau ntau los peb noj ntau, nrhiav tau tsawg los peb noj. Ua kev luag lwm zaus muaj dab tsi peb mam nrhiav thiab tau noj tau ntxiv. Tsis kuj quaj cov. Zoo siab lawm yog kwv tij phooj ywg sawv daws nrog peb noj su na. Hnub no cov me nyuam yuav mus kawm ntawv no cov txiv yaum cov me nyuam tub coj tuaj mus txhom ntses ua si kwj ha. Muaj coob ntag, xuas tes xwb puv puav dim tag thiab txhom tau ob tug nyuag xwb. Yaum kwv tij neej tsa sawv daws nrog peb noj su na kwv tij phooj ywg.